Faigalue Wong, talofa e Rimu Sale, faatalofa atu. Ia, malo le folau i lenei aso, faatalofa atu. Ia i le sila maimoa mai foi o le paia maualuga o si o tatou atunuu, faamalulu atu, ia ua le talofa atu i le afioga i le faletua ia Piilagi Aiata, malo le oti. Alina Vaimauga, faatalofa atu. Makelita Levi, Cecilia Tunumafono Elia, malo afio mai ma tala mai aao, ia nei afiafi tatou talatalanoaga masani foi. Ae le i savalivali foi le tatou talatalanoaga, malo lava le galue i lenei aso. Malo foi le onosai. Tiute ma faiva sa feagai ma le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, e i ai le lau tago e tau atu faavavevave atu, ia ma tatou savalivali atu ai loa. O le, ona ou promise atu le toatele o le tatou, o le tatou aufai YouTube. Manatua foi, ia e le o au e leai ni mea foi ia faapea e faasoloa, o le mea lava e sau i mafaufau, ia ma tatou talatalanoa ai. O ke, na ou promise atu o le Aso Faraile lenei, o le a ou tago e fai lelei lava se video mo i latou uma lava lea e te struggle e sue sau 1000 subscriber, o lea ou te iloa, o lea ou te lagona, o lea foi ou te iloa lagona na ua ia outou na, na ua 600, o na faatoa 10 o subscriber, o le isi o la faatoa tasi. O isi la ua laka i luga. E i ai nai uso ia ua laka i le 1000. Ah. O lea la ou tago toe fai le video e toe aumai uma leaga e i ai le mea lea e tupu. E i ai latou e mananao e maua subscriber, ae pei e i ai le lagona foi pei e matamuli o lo ke, o ke lagona. Ae o le a ou tago e fai le auala lea, o ke fesoasoani e toe return atu le favor ia outou uma lava lea tou te subscribe mai lau YouTube. A o le mea moi lava, o lau, ou te le pelo atu, o lau tupe lea e tala nei i le masina nei, le aso 21 le aso 27, e 3000 ma ona tupu. Le maua mai tatou talatalanoaga lea, le ave i luga o le YouTube. Ma laga o tago e tau atu, aua ne i aisi mai se isi ma aua ne i, forget about it. Ona o au ou te manao i mea sasao, ou te manao e lui ai outou finagalo, aemaise ai latou, pei o lau tala na fai atu muamua i le tele o taimi, o le YouTube is not for everybody. Ae i ai latou o le, o le taumafai. A faapea e i ai se tagata e toatasi pe toalua pe toatolu pe toa-20 pe 100 e manuia i le mea lea ou te faamatala atua, ia ua ou fiafia. Leaga e le faigofie lou struggle toatasi mai e taumafai, aemaise la le tou lagolago, aemaise a outou o lea e matamata i luga o le tatou YouTube ma e like, ma e le alu ai sau tupe e like, e momoli atu lau faafetai. O lau polomisi la lea ua fai soo lava lau tala lea, ou te polomisi atu. A faapea lea e te maimoa mai tasi lau subscriber pe leai sau subscriber, tuu sau video se tasi i luga o lau YouTube. O lea la tago e fai le video i le Aso Faraile, e faa-Samoa maybe e mix atu faa-Papalagi. Na tuu toe avatu lea i luga i i, outou uma lava o e subscribe uma tagata ia. Ah, na le 1000 lava tagata ou te manao ai. E i ai lau talitonuga e 2 vaiaso, ua hit uma e tatou le 1000 subscriber, aua na le pau lava le condition lea e manaomia. 1000 subscriber, 4000 watch hours. So tatou o i le sitepu muamua e tasi, o le a tatou o e sue tou subscriber e 1000. E faigofie. Fai atu foi, e le i faigofie ona ou, a o le aikia na ou faaaoga i luga i luga o le Facebook, lea la ua toatele ai le mamalu o le atunuu, la ua subscribe, ia la la ua oo i luga i le 3000 ma ona tupu, but na o le 1000 lava. So o outou uma o lo o fai tou YouTube o na e te struggle, aua e te popole, o lea ou te iloa lou lagona na i ai. Na fai le video e toe post atu luga i i, tago loa laia, pe te komeni i le video na, everybody, only 1000 people. Ma vaai e, o lea ua 23,000 tatou followers. But e i ai lava tagata, ma e ia tatou malamalama foi i natura o mea faapea. Sometimes o isi tagata, e oo loa ina ua mafai ona monetize a latou YouTube, ia ua le toe ano mai tagata ia e taumafai. But I'll try my best e return atu le favor. Ana faapea e leai lo outou mamalu, e leai se, e le mafai ona monetize a lau YouTube. E moi lava la la ua atoa le 1000 la ua oo atu i luga o lou vaai atu 3000 ma ona tupu au subscriber. Ia la ua mafai ona monetize ai. Once e monetize ai, o le step lona lua, o le watch hours. Aua tou te popole i le watch hours. Sue muamua le 1000 subscriber, leaga o le mea na, o le watch hours e i ai foi le aikia na ou faaaogaina o matou, o lau telefoni, o le computer, ma le matou TV, e loa au videos. Na maua loa lau 1000, ou te tago play le computer i le po atoa ma le TV, ae fai la faa-automeki. Tasi lava le vaiaso na fai ai au watch hours, ae maua au watch hours e 4000. Faaaoga ai ma lau telefoni lea e taatia i le fale. So, one step at the time. O lau fesoasoani lea ma lau help e le totogia. Ou te manao ua outou agalelei mai lea ua mafai ona, lea na ou fai atu ai, e 3000 ou te le pepelo atu. E 3000 lau tupe e tala nei i le masina nei. A o tatou live ia na fai anapo lea faatoa 7 aso Aperila, tusa o lea foi la ua count Aperila. O lau tupe lea ua i ai i le taimi nei, e 500 ma ona tupu, lea ua i totonu i le taimi nei i lau account. A faapea la e fai tatou live nei mo tago download luga o, e uma ifo le masina nei o Aperila, e tala lau tupe. O le amount foi lea e te tilotilo vai o ai atu mai video e fai ma au live e fai mai luga o le YouTube. Ia, o te le fai atu, but o te iloa some people, some people e mafai na faia, but not everybody. Ia, ia kou follow mai la, ia uma o lau faafetai nga, leaga ua fai soa lau tala lea o taumafai e tae le video. A e struggle faapea, ua leva na fai lau video, leai ma se isi e like atu lau YouTube. I was there. I know how you feel. Ae sa ou manaomia se tagata. Sa ou manaomia se tagata e fesoasoani mai ki au. But no one, e leai se tagata na help mai. Na ou tago lava e faaaoga idea e faaaoga ai ia, ia luga i i. Ou alu ai loa, o le tou mamalu la. Ia lea ua outou agalelei mai, lea ua mafai ona monetize lau YouTube. So se mea la e tuu i luga o lau YouTube, e count uma lava videos. Po o le a se ata o sau kuka ma short videos, e count uma sene na. E oo ia i latou o la e faaaoga mai le gagana e fake mai ai, e count uma lava. So don't worry. Ne i te i ua faapea ua galo. Ua galo ia te au, ae le o galo. O lea ou te manatua lelei tou agalelei i le tulaga foi lea ua i ai. Mea foi la lea tiga na ou le lava. Ou te sau ae faifai live, e uma loa foi i o tago ave i luga o le YouTube. Ae vaai la i luga o, some people, e le na o Samoa la, e le faapea foi na o au subscribers ia, e vaai ai. O le lalolagi o le YouTube, e fia miliona. Lea ou te fai atu ai, e i le aso na ou live ai, ou te fai atu e isi gagaga e ese. You don't know those people. Na le tuu ai luga o, a o le step muamua na, aua te ma. O lo ke iloa some people they struggle pa le muse share mai. A uma la fai tatou video le Aso Faraile a ku luga i. Kasi ala mea e fai, share le video, ma tuu ai sau like po o sau comment. Comments foi lele. O mea uma lea la koe repeat se tagata uma ia. I only need, okay, ma matua le au, pau le mea o te manao, I only want 1,000 people e subscribe mai. A faapea po o fea, e tusa pe ke HRPP, po o le a koe tagata, po o fea le lalolagi ke i ai. O le mea lea le la fai, e help ai ku lea i luga ia maua uma e tatou le 1,000 subscriber. And then we move on to the next one, or watch hours. Ia e faapasi atu ai lea vaega. Ia, faatalofa atu. Ia, i le sila maimoa mai foi a le paia maualuga o si o tatou atunuu. Tupu ma ee, ia o Samoa i ona tulaga faalupe. I lenei aso, ia e maualuga lava le viiga o le Atua. E muamua ona velo le aso mua, ia pe faaifo foi ia lupe mua o le taeao, ia tatou pakipakia le alofa ma le agalelei o le Atua. Avamua le Atua i lenei afiafi o tatou toe feiloai foi ma tatou fesagisagiai ia i luga o le laulauai tatou talatalanoaga masani, pei lava ona outou silafia e le o au se but o la ua ou faaaoga le mea lea e lui ai lou tagata. E oo ai tatou talatalanoaga ia, o lea e maua ai tupe. A faapea e liliu le tupe lea i le 3,000 Samoa, 3,000 ma ona tupu, e toeitiiti lava 7,000 Samoa. A o lou te faigaluega, na o le tasi lava le itula lea ou te sau ai fai. Imagine la, ae le tele la, fai na o le 3,000 au subscriber la e i luga o. Ia e isi lava video e fai na o le tai 1,000 ma ona tupu viewers, e count uma lava. So o le process e umi, but once e ke hit ai le monetizer, you okay, you na le load o video ia, aua te popole. Ia, tulaga lena, faatalofa atu i paia o le aufaigaluega, lea foi na muamua faafeiloai mai ia tama ma tina matutua, aemaise foi susuga i faafeagaiga ma o latou faletua. Malo le soifua manuia ia outou susuga, ia outou o tama sa foi, o i maka o le talalelei, ia po o le paepae sa o le talalelei, tama faasausau o le lagi. Ia, i paia i le aufaigaluega, malo le soifua manuia, faatalofa atu i lenei afiafi. Ia, e ui lava e le o ita o se faasalalau o lenei faapea, ia ae le mafai ai ona faatauagavale. Ia, leaga ua e maualuga le paia o le atunuu o lea e maimoa mai ma tatou evaeva foi i le tele o afiafi. Faatalofa atu ai i lenei po, malo lava, ia, tama ma tina matutua, e le faagaloina le fala le gaee o le tapuaiga a nai matua matutua, malo lava ia outou, faatalofa atu. Ia nei afiafi o a mai outou, maise lava tama ma tina matutua o a mai outou, e a mai lenei aso. Sa fai se lua savalivaliga o le isi taimi, mai le aoauli a mafagafaga, ia manaia autafa o le fale, savalivali ai foi lele around the house, nai toeaiina ma nai loomatutua, tama ma tina, ia ia tatou i nei fafo o Samoa, ia o le tapuaiga lava lea a tama ma tina matutua, e seesee lava, e oso atu lava le fala ia, vele atu le vao e alu ai le paoga, ia malo, malo lava. A na leai outou, matou te le manuia. Ia lea ou te vaai atu faatalofa mai Captain, a fuafua Paialii, ia, Sita lea ua i Laupanini, malo, Kini, Faagu, malo, Moses Roberts, Robertson, Aumua, Aumua, Carolina, John, malo, faatalofa atu. Loretta Ale, ne Vile, Fautua, malo, ma, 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 toatele o le mamalu o le atunuu e mafuta mai. Ia, o le mea lea ua manuia ai. A lea ula mai le tamaitai lea o Loretta la ula, e leai ma sau feau. Ua ou vaai atu o au producer ia pei ua amata ona ula mai ia te au. Ia vai vai mo le gasu o le matou fale, na o lou sau lava latou aumai lea mea tui, ia sau fai, ia vai. Toamagava le leva ona ou sau. Ia ae faapea le faiga o le olaga, a, faaaoga, fufia lou taimi i le taimi tatau. Aua e, o le mea lena e te alu ai fufia lou taimi i se mea sese foi lele, na o le manava mai lava vaeane lava le afiafi. Na o le manava mai o sau, o le vaai, o mo pizza le matou fale lea fai mua o tamaiti aoga e fiafia i pizza. E o sau o vili atu ma talanoa ma lou tola. Vak sau sau e holiday mai. Ia lea faatoa sau le isi ou tola le a e maua whāngau. Ia a o tamaiti aoga lua leva na i. Ia lea la e saka lau manu foi ia, saka le fasipovi. Ia o sau loa i i tau tusitusi ni mafaufauga. E faigata le, a, le tapuaiga foi. Ia malo. Ia o le, o le tala lena o lenei aso. O le galuega ma mea uma, viia le Alii. O ka 100% mea uma i le alofa o le Atua. Loretta, se i fai atu lava lau tala i le tagata lea o Loretta Sinaale. Vaai, tasi aso matou aoga i Samoa. O le mea lea e i ai au meli atu ia Loretta, e le o toe faa-Samoa mai ia au. Ua gagau. A, lea tou silasila mai. A ou te fai atu o le sifi o kopi ia au i aso la matou vasega i Samoa. E ala ona, lea ou te fai atu ai, a ou meli atu lava e ganu, e ganu mai, o le fia ganu. Ae fai atu o aso matou vasega, e fai o le kopi ia au. A o le isi mea, ke vei ala atu ma lana poni, aua e fai lana poni na tasi, aua ke nei ke o matou vasega i aso lea. E kama foi e poni ae ke vaai e uua uma le ulufagu Samoa, a, na o na tau vevela o le la. E ali, e ali ka, ka lo malo. A moanga Niko se manu whaatalofa atu, i nei Tavita whaatalofa atu. Oliana, malo, ia afio mai, afio mai faamalulu atu, ia ua tau puapenga mai le kou sao lea ua see le tatou talanoaga. A se i fai atu lau tala i le tamaitai kopi lea, a, ola le kopi a o le matou vasega, o le isi mea na ou sili ai i aso la le matou vasega. Ia aua foi la ou te le poto. Ia manatua foi lea na ou faia le tala lea i aso la, a, e mimita aua ou te vaai e, ou te faaseea la lau vaega ia lau tamaitai ia o Kalameli, aua sa matou vasega uma i aso la i Samoa. Ka mea au faatau au lunch, aua a fia kopi ua matua, o au matua lelei lava la le Igilisi, e tau le lelei la au isi mataupu, o le mea la lea tau, a, o le tau fai mo le ganu. E te vaai atu avatu lunch e avatu e latou, a, e atu faapele ai au ae kopi i au api. Ia vaai la i le mea lea i le feganui. Sole, a faa-Samoa koe le. Ae fai nei pogi a, pogi foi ua atamai pe tasi le pogi faasipa foi lele. A o le fia a la le mea lea ua ta vaai atu ai nei sole. Ua ta vaai atu ua savali lau maka ua, ua pei o mo faamalu foi. A matou fetaui, mea ia o lau maka, ua fai faapea, ua faapea, uia, e ese. E leai ma sau feau, a, e leai ma sau feau. A fai foi suiga o le olaga ua, e i luga ua tasi ia tama, a, i aso la. Ma kua foi fasimoli poloka foi e. Fasimoli ia le tau tatou fasimoli poloka foi e. Le umi ia. Le avatu, ia tama foi e uma ona fufulu ai ulo. A, fufulu ai ipu. Ia tama nga le, a, a tatou vaai nei le ia feoai mai ma kololi, ola ni shampoo ma nei mau mea. A o le mea na ou laki, ua sau aoga la i Apia i Vaimoso. Matou foi o le matou aiga e lau mai le talo i le maketi a. O au faiaoga i Apia, o le a ou le taua atu igoa, aua e nonofo uma nai faiaoga i Apia. Ke vaai e sau ma se ta tautalo. Ia o ke sau lava la ma tautalo a matou faiaoga. Ke iloa la, e le misi lava le tausaga ma le maua o lou faailoga. E maua lava lou faailoga. A fai le laugatogi, ou te tu lava i luga e maua, a le maua sau Tusi Paia, e maua sau mo faailoga foi. Ia talu ai mea ia o lou toaga e lau mai. Tusa e lau mai au talo faiaoga, lako ako mea maka, ae maua ai lou faailoga. Ia ua vaai lea i ai, ua vaai la i le mea lea ua i ai. Pa fai YouTube ka. Pa fai YouTube faatautalo a. Si o le mea o le, o le fai ai ama le kinipo. Ia, o le, o le vaiaso fou, se i faatea muamua atu ai se tatou, o le vaiaso fou le Aso Faraile, oh, o le vaiaso nei, o le Aso Faraile le aso 11, aso 4 o le masina nei o Aperila, ia o lea o le a fai ai le fono a le FAST i le Peter Pisaga i Salelologa e amata i le 7 i le taeao le tatou lesitala. Aiga uma lava o le FAST, ia i le tatou motu tele foi i Salafai, mai lava, ia, le nofo a Pule, mai lava i Fuifako, Makia, Makia Ituau, ia o Falekoi, o Figao, o Vailoa, ia ma Vaikuukuu. Ia o le nofo pule lea, o le Aso Faraile nei, o le a fai ai le fono a le FAST i le tausaga atoa. Afio atu ma tala atu aao, ko ke ia e fai ai le lesitala i le taeao, le 7 le taeao ae uma i le afa o le 9, ia ona faasolo ai lea o le fono. Ia maua se avanoa e soa le pule. O lea la afio atu foi le taitai o le tatou pati ma le tatou pati. Ia, e faasoa foi tulaga o faataatitia fuafuaga mo le tausaga fou. Maua sou avanoa e maua le taumafataga. Ia, maua foi le faguvai mo nai tama ma tina matutua, aua o la e fai po le taeao. Ia, vaai lelei fualaau a si toeaina ma si loomatua. Fai lelei le la taumafataga pe inu fualaau. Ia, na momoli atu ai lea i o, manatua e umi le aso. Ia, ou te masalo la e fai ni taumafataga mama foi lenei. Ia, e le o se mea e te alu atu foi e faapea o ni faiga ai. Na tou silafia o le fono, ae taua lenei fono. Manatua, o le malosiaga na tulai ai le tatou FAST i le paeaiga lenei, o le motu tele i Salafai. Toeitiiti lava mumu uma. Leaga o le motu lea, e tau o le motu fai mea mafai. O le motu lea e tou te iloa le tele o mea e tutupu i Samoa ma le talaaga o Samoa. Faamalie atu ia matou i Upolu, e leai te ua ita se isi, leai, a ou fai atu ai, Salafai, a maua sou avanoa, ia pe tau foi o le motu tele. Saofaiga a le nofo a pule, ia o le avanoa lea tou te afio atu ai i le Aso Faraile nei, le aso 11, ia o le afio atu ai le tatou pati. Ia e soa le pule, ia ma tulaga masani ia lea e i ai. E fai foi fesili ma tapenapena ai, ia le anavatau a le tatou pati, ia mo se palota pe faavavave po o le tausaga fou. O lea ua, o lea foi ua tapena le faamoemoe. Ia o tulaga lena, o le a tatou see atu i se mataupu o lipoti mai, ke masalo ua outou silafia uma, lipoti mai Samoa i tulaga o le Radio, Radio Polynesian, ia ma le Talomua sa ou tau ai news nei, o news ia, o lo te avatua, ia sa tou, ke masalo ua uma ona tou faitau ai. Ae o le a tatou toe talatalanoa ai. I le tulaga o le mea muamua, o le o ananafi, o lea sa faapea mai le faamatalaina mai e Talamua foi, Talamua, ia po o le Radio Polynesian le afioga ia Leilua, sa i ai le faamasinoga ananafi. Sa tulai ai le tamaitai ia Sia, Sia Fikeao, o po Fikiao, o Fikeao, a, ia nga. O le, sa, o le faamatalaga lea e sau, o le tulai ai o le tamaitai lenei pe o lea e i ai moliaga, sa ia faanoi le faamasinoga e fia fai sana tala. O le mea la lea e tupu, ua aumai le aveai le faamasinoga, e le toe koloa le faamasinoga lenei. O lea ua tuu mai le 2 vaiaso ia i le afioga i le loia ma le tamaitai le loia o lo o tulai mo le tamaitai lenei. 2 vaiaso e faatali ai lana lipoti foi nei a le falemai lea sa faapea ai pe i ai ni tulaga foi lele le mai o le mafaufau. E 2 la vaiaso la ua aumai e le faamasinoga, a o le aso 22 o le masina la lenei, lea ua tuu mai ai, ia oo atu ai, e le toe koloa. O le a valaau ai loa ma iloilo le tulaga o le faamasinoga, tusa ai ma lipoti a fomai, ia lea foi lipoti a le loia a leoleo i le mataupu lea. Ia, o le mea la lena ua tupu, ae sa faaalia se, sa vaaia le fiafia. Manatua foi le last year, o lea na alu atu e le, na oo le aso e sau ai le faamasinoga, ia ae o atu e ia fai mai le tala a le teine, fai mai e fai le faamasinoga, fai loa moliaga ou te le fia alu atu. She doesn't want anybody to get close to her, pe e le i fia alu i le faamasinoga. Ia a o lea ua matau ananafi, sa ia fai ai se molimau, sa ia talosaga i le faamasinoga, faamasino, pe mafai ona fai sana tala. Ia, sa matau le tulaga foi ma ia faailoa i lana tulai ananafi, lona tulaga fiafia, sa ia faailoa le agalelei, sa ia faailoa le agalelei o tina, o nisi foi o tina i le falepuipui, ma ia sa ia asoa atu se ato e lalaga i le taga alaisa. O le tala lea lea e sau, au. Fai mai sa afio atu le, pe sa alu atu foi le tamaitai ma se ato e asoa atu. A o lenei ato, o le ato e lalaga i le tini taga alaisa. Ma ia faailoa mai ai, o le ato lenei, sa faameaalofa atu e nisi tina i totonu o le falepuipui mo ia. Lea la ua sau ai ia faailoa mai ai, e mataotia le agalelei o tina ia i totonu o le falepuipui ia te ia. Ia o se tala lena. Ia, is it a good sign or no? E tatou te le o i i e judge. O le a taatia lava le faamasinoga e faagasolo. Ia, taualumaga o le faamasinoga, ae pei o ni vaaiga ia, o lea sa lipotia mai e le Talomua, ia ma le Radio Polynesian. E tusa ai foi ma le sa vaaia ona sa ia faaaloalogia foi le faamasinoga ma i latou. Ia, a o tulaga na, o lea e faatali. Tusa la o le case nei, e valaau le aso 22 o le masina lenei. A o le case a Lise, e valaau i le aso 15 o le masina nei, so next week, le aso 15 le aso 2, aso 2 aso 3, lea e valaau ai loa le case lea. A o le same day foi na, lea foi valaau ai le case o le uso ia Mau. And then o le aso 22, lea la ua tuu atu le faamasinoga e valaau ai, ia oo atu ai, ua oo atu le lipoti a le fomai lea sa suesueina mai Hawaii. Ia o lea la ua tapena ai le tamaitai loia, sa maua mai ni tusitusiga e 2,000. E 2,000 lau pepa o le lipoti a le falemai lea e tusa ai ma lau vaai atu i tusitusiga a nusipepa mai Samoa. Ia tatou talia. Ou te le iloa po o fea e i ai, pau lava le mea, o le faamasinoga e sau ai le tali o nei mea uma. O le O kou manatua foi le mea lea e vevesi mai ai le tatou le aualii ia i Ausetalia, le failautusi a le HRPP. Ia ua manino lava, ou te masalo ua uma uma ona kava e media lapopoa ia ma leitio faasalalau ma le au tusitala. Ia o tatou ia, ia na o le faaloga lava, tatou lea e faaloa i luga o le laulauai. O kou manatua mai le, ua tele tala, ua tele tala e fai i le mataupu lea na totofi ai le afioga o lea ua uma ona faalauiloa e le failautusi a le HRPP, kou silasila i ai. Ua i ai foi le minority a le HRPP. E le minor, o le malie o le mea lea e i ai. Manatua foi lea tatou te iloa uma, o le toatele o sui sinia la i le HRPP, e le fiafia ia Limoni. Leaga foi la i ai tatou aiga la i totonu o le HRPP. A o le mea la lea e i ai, e polokiki uma. E polokiki Fonotoe, e polokiki Limoni, e oo lava ia Loau. A, manatua, e i ai o tatou aiga la i totonu o le HRPP. O la e silasila lelei atu le vai lea na aumai nei le saunoaga a Leala le I'a Sa, ia po o le susuga i le faafeagaiga. O le mea lea e tupu, te kou te iloa le amio lea na fai e le alii lea i o le tautua lea na malepe ai. O le fia taitai fia leo lagona. Tagata lea, tagata lea o Limoni, lea ua sau failautusi i, e fia taitai, e fia leo lagona. Ua vaai e, na tasi lava le vaai atu i Laepa. O le mea lea e ala ai ona inaina le alii lea, aua foi e sau talai mai o ia ua leva ona i le Palemene, talitonu mai outou, e le toe sau le palota i le tausaga fou, e le tofu se Minisita. Pau lava le mea lea na oo ai, o le Sui Minisita. A tou vaai i le run ina e Tuilaepa o lana pati ma le tuanai, e malie. Lea ua faapea uma ai lava sapasapa o amio a le aualii ia. O tou manatua foi o Fonotoe sa Sui Taitai. O Fonotoe sa Sui Taitai. O le a le mea na tupu? Na ona sau lava Tuilaepa i fafo ua iloa faalogo atu la e fai ia, ua fai le tonu foi lenei e aveese Tuilaepa. Sa Minisita Fonotoe. A tou vaai i le Paeaiga na tea nei, paka e Tuilaepa le Sui Taitai le Minisita ae a, sa ua alu nofo ma le back bench a. O le faiga lea e tui o ana tama ia. Lea la ua sau nei alu i Ausetalia folafola mai fai mai ua uma ona totofi. O le auga lea tatou te o i ai. Ma lana upu lea na lafo nei ia fai mai o le minor, oi o le a foi. Fai mai e le toe faia vai upu tau faavalea. Talofa e i le mamalu o le atunuu i Ausetalia. A. Fai mai ia, o lea ua tatou feiloai, na ua tou silasila i le video. O lea ua tatou feiloai, e le toe faia se campaign, e le toe faia se campaign a le HRPP tausaga fou. Fai mai o le latou manu lauki lea, ia malepe le FAST. Ua vaai ai. E matua le ono Palemia ia tagata, matua le ono Minisita, le ono Fofoga Fetalai, e le toe ono faipule foi. O upu ia e saunoa mai ai, o ni upu tau faavalea, ma masania le tofa. Lea la ua o folafola folafola, la ua toe tuu i lalo le latou video, a lea ua uma ona download e tagata. Ah, o le fesili, o lea ua o faavalea tagata ia, a ua leva ona tatou talie, e le tupu. O le Palemene o Samoa, e le tofia e le Palemia se Fofoga Fetalai. Na ua outou silafia, ae o tatou o lea e pei tatou te faasoa, a ua outou silafia uma lava. E le iloa pe mulimuli nei lava ou iloa pe ona faatoa le, a ua leva ona silafia e le mamalu maualuga o le atunuu lea e maimoa mai, ua leva ona outou silafia. E malo loa le FAST, o ai na tofia Fiame, o ai na tofia le Palemia? O le Pati. O ai na tofia le Fofoga Fetalai? O le Pati. O le mea la lea e tau fuafua mai vaai, lea foi ua toe fai le isi a soligatulafono a Fiame ma Tuilaepa. A o tagata ua leva ona i le a? Ua leva ona i le Palemene. Leva ona talitalai mai le latou tai 40 tausaga, Fai mai ua leva, ua iloa le a ma le a. O agafea na tofi ai e se Palemia se Fofoga Fetalai? O agafea? E le i tofia, seivagana ai la o ni mea lava a Tuilaepa na fai. O le Fofoga Fetalai, e le tofia e se Palemia, e tofi e le Pati. Ia, tailo ne i sese lou talitonuga. E tofi e le Pati le Fofoga Fetalai. A lea ua o ave le, a, le faatali i le aso 30. A pe ma, pe malo, aua e le o o foi lele, Ia o le taliga, po o le a lava le ituaiga mimilo lea e i ai, o ni faiga tau faavalea i le atunuu. Ae faafetai lava ua tatou malamalama. A, mea la na lea ua o folafola ai fai mai ua uma ona tofi le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, a lea tatou te talie. Aua foi tatou te iloa lelei lava, e leai se power ia Fiame na te tofia ai se Fofoga Fetalai fou. O le tofiga o Fiame, na tofi mai e le FAST, o le Palemia, na tofi mai e le FAST. O le Fofoga Fetalai, e le i tofia e Fiame, na tofi e le FAST. Tofi e le FAST Palemia, sau nofo i lana Kapeneta. Pau lava lea o le mea e pule ai Fiame, na o ia ma lana Kapeneta. Tofi e le FAST le Fofoga Fetalai, o le Fofoga Fetalai e pule i le Palemene. Vaai le eseesega o mea ia e lua. E leai lava Fiame i Fofoga Fetalai. Na te le tofia. Na te le tofia. Uma le case. Ae a tatou vaai atu nei i folafolaga ma mea ia ua talanoa ai, ua matuai solitulafono lava mea tatou e fai. A o le mea faafetai foi, ou te masalo foi la e malamalama uma ai Laauli ma le tatou pati, le taitai ma... A ua omai lava sosofa, ona ma le latou manatu, e le o iloa le atunuu. E o le latou finagalo foi lele ma le manatu o Fiame ma Tuilaepa, e tatou te le iloa. Sole, ia a le iloa lea matou te iloa e te le i tofia e Fiame, a, e le i tofia se Palemia ia. Ia, ua uma le case. Po o a latou faufauga na e fai, o ni, o se foe lava e faaee i le tau, a, o se galu na ona faafua ae le fati. Ua na o se galu e faafua ae le fati. Leaga e le, ia se i tou oga la le faavae o Samoa, tou o e vaai le, a, le tusi faavae o Samoa. Po o fea o totonu o le faavae na e sau ai e tofi e le Palemia ia le Fofoga Fetalai. A o le a le mea lea e fai Fiame? O lea ua taumafai lava e sosofa. Leaga foi ua leai se malutaga i le mea lea e i ai minority, minority, ua leai se a, aapa loa i ia Tuilaepa. Faaaoga loa le a, dirty, dirty politics, e omai taumafai e sosofa ai. Ae leai alii e le valea le atunuu. A, e le valea le atunuu. Ia o le a fai atu lava alii, o lea matou te iloa uma atu ai le... Aua o le, o le afioga po o le susuga i le Papalii tele, e le i tofia e Fiame. Lea e fai atu ai, e le i tofia e Fiame ia Papalii. Ia, o le a la le isi mea e toe vevesi ai, na tofi e le FAST. Ae vaai i le mea lea ua i ai le loomatua, lea ua tau aapa mai le lima i totonu i i. Ese lava le separation of power. A, o lana Kapeneta, o lana Kapeneta, e oo mai loa i i. A lea tatou te vaai atu i ai, le malosiaga lea o le loomatua, ua taumafai e aapa mai le lima i totonu i i. Ua vaai o le Palemene e pule ai le Fofoga Fetalai, a lea ua oo mai lana pule. Lea ua faufau le mea fai mai e aveese, lea ua o atu ai i totonu. O le fesili lea e tulai mai, o le mea ea e i ai tagata e popoto pe a? Aua e i ai le upu foi lele, lelei le poto ae leaga le faafia poto. Oh. Aua ua leva ona i le Palemene. O ai ituaiga mea faapea ua nofo, a o le tagata ua leva ona iloa, e i ai lava le mea e separate ai le power o le Kapeneta ma le power o le Palemene, ma le power o le a, o le Faamasino Sili. E tolu lava pillars ia. A ua tatou vaai, o le mea lea ua taumafai le loomatua e aapa, e aapa i totonu. Ia, lea ua tatou, tatou te talie la, po o le a lava le iuga o le faamasinoga nei, ia, e leai lava tatou te iloa e leai lava se mea e tupu. O le maumauga o le taimi. Ae manaia ia o le mea na ou matamata atu ai nei i le, e tou te iloa, o le aso 30 o le masina nei, tusa o i lea tatou te iloa toe fanau mai se isi mea lapoa. Who knows? E uma loa le faamasinoga i le aso 30. E le iloa po o i lava tatou te iloa ua end ai le tifaga. A, e toe valaau e le Fofoga Fetalai. Pau lava lea o le avanoa na o le valaau a le Fofoga Fetalai. Declare loa ua tutuli. Aua o la ua migoi le FAST e o e ave i le faamasinoga Fiame. Ia a o lea ua la ua maua receive e le Fofoga Fetalai le tusi. O le tatou avanoa lea. Aveese loa kilia, goodbye. O le a faifai lava lea mea o le talote o tupe a le atunuu na ea. Aua o le isi la mea lea e tatau ona fai, o tupe uma ia ua latou spend ina i le taimi nei, aua a sau le faaiuga e aveese e illegal le latou run ina o le Malo, o tupe uma ia na latou spend ina i le taimi nei, ma tupe na latou faaaoga ma ni mea na latou faia i le taimi nei, e tatau ona toe suesue uma lava. E tatau ona toe suesue. Suesue uma lava po o a seleni a le atunuu ia na latou faaaoga, o a ni tupe na faasese, suesue. Ia toe foi ai suesuega ia kava uma mai nisi mea tatou te le iloa atu la e faagaoioi i le taimi nei. Oh. Ia, o le mea la lena lea e puupuu, ou te iloa ua tatou iloa le tali. Ou te masalo o lea ua manino mai le tali. O le aso 30 e fai le faamasinoga lea. Ia, po o le a lava e maua ai ma le tala. Oh. Ia o lena la e toe migoi loa le Fofoga Fetalai po o le a le ituaiga mea e fai, aua o la ua faalogo atu o lea e i ai o tatou lagona. Alu le Fofoga Fetalai logo le Ao o le Malo, o lea ua faagaoioi mai le FAST mea ia. Ia ae le o mautu tonu lava, ae i ai lava le taimi e aliali mai ai mea ia. E ese lava le mea lea e fai e Tuilaepa ia, fai mai e tuli Fiame, faamavae Fiame, faamavae Laauli lea ua o le Fofoga Fetalai. E ese lava le mea la e fasa mai ai Tuilaepa. Ese foi le mea lea e fasa mai ai ia, ia tulou le upu fasa, but e ese lava le mea la e fai mai ai Tuilaepa. A uma uma fai mai a, Fiame faamavae, sao Laauli e te au, e te solitulafono, sao Laauli e, a. O le mea lava lea Tuilaepa, ua e le iloa pe pe o le a le mea lea i le toeaina. Lea foi ua o ave i le faamasinoga, a lea foi na o ave muamua i le faamasinoga. E le, o lea foi e matagataga le HRPP e le o mautonu. E le o finau le HRPP, pau le mea lea e i ai, o lea e tau sue se latou ala i Malo. O lea e tau sue se latou ala i Malo. Lea la ua tatou vaai atu, e tiga na fiu e nana, o la ua tau mai limoni, sa fai talanoaga, confirm mai ai e Lauofo anapo. Talanoaga ma, a, confirm mai, e sao uma ona fai ituaiga tofi nei. A la e iloa lelei Tuilaepa ua 40 tausaga, e le tofia se Palemia. Ia, puupuu le tali. A lea la, ua folafola mai le, lea ua tau faavalea, ua vai tagata tau faavalea. Ua laki ia, o le mea lea na fai le kala limoni, e pe e le atoa se 20 tagata i na totonu o le hall la i ai. Lea loa la ua o faaaoga fai mai, fai mai ua, mai ia, o lea ua taunuu le manu lauti, se vai, se vai, tulou a, se vai le vaivai o nei tala. E talitonu lava la na o tagata la e le o mamao le, a na sau limoni e fai mai ia tatou, o le manu lauti lea, e leai se mea, o le manu lauti e tatau ona outou o e fai, e tatau ona outou faapea mea Samoa, a matou tulai mai, o le a matou tagofi e tapo lea, e tapo le peimeni o tagata matutua, penisione a toeaiina, a tama ma tina matutua, o mea ia lea e fia faalogo i ai le atunuu. Ia a o le o folafola ia mea e fia, e leai ma se mea o talanoa ai, e talanoa ai o manuia Samoa. Na talanoa mai ananafi o le tofiga o Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai. Lea ua toe talanoa mai lava ananafi i le mea lea, o lea ua talanoa i le a? I le manu lauti e talepe le FAST. E le o toe i ai se mafaufau o tagata ia mo Samoa. La e serve lava le a? Self interest o le tagata. Ioe, mafai ua utiuti, ua utiuti le taimi. They don't have time. La ua latou iloa lelei lava, o le tamai avanoa lava lea, ua lava ni tamai penefiti e latou te maua, sali loa i le taimi lenei manu lea, ma e leai ma se isi e toe sau i le tausaga fou. Ua tatou iloa uma atu lava le femilokiaiga, tasi lea tagata, o le lagomate lea, na leaga ai le tautua Samoa, sau lea ua matua malepe lava le HRPP. A o le faaletonu, o le le mafai e le aualii ona tautai sao, aua e feita ia, ai sau lava le tagata e le i tautua i le HRPP, a. Ia, ma sa i o le tautua. E le i, tasi lea tagata o le matua na vevesi mai ma si toeaina o Afemaka, Patusalue, o le fia taitai. O le fia taitai ia e matautia. Ia sau foi la ia i i, sau, lea foi ua sau fai tonu i i. Sau ai leai se taeao i tonu o le HRPP, a le mea lea e i ai, pei o le sifi. Pei o le sifi. E nonofo uma sui sinia ma tagata i. Tasi lea tagata lea ua matuai alu ai i tua le HRPP. Tele mea taua ai le igoa i tupe a le malae vaalele. Ia lea foi taua le tupe i gaoiga ia, a, le maliu. A lea e fealuai. Tagata lea na palauvale, tulou lava, lea na palauvale i totonu o le Palemene ae palauvale i le isi sui o le Palemene, palauvale i le susuga ia Maulolo. Vaai mea e fai e tagata ia. O le tagata foi lea na matuai, tulou lava, na matua mavava mai le fofoga, tulou lava le upu i le faafofoga mai. Fai mai e leai se mea faapea e tupu. Ua uma ona ou fai i lou itumalo e leai se miliona e tupu. O le a le mea na tupu? E ala le faalua ona alu e saini le miliona. Tou vaai i tagata, o Vaitele ma o faapea tou te alaala i i, se i tou silasila i ai pe aoga ia tagata. Po o le a lava lau vaai e leai ni tagata i Samoa, tagata lea, e le aoga i le Palemene. E te iloa atu lava le tautala mai a le tagata foi lele e le i palapala tigi-lima i le faiga o se saka. E le i, o le tagata na alu i le Palemene e le i a, e le i iloa, e le i alu e fai se umu, e le i alu ma se akoako, e le i alu e ae se niu e aumai se launiu e lalaga ai se ako e ave i le umu a le faifeau. E talanoa mai lava ia ia o le, o le a, I'm a million dollar man. I'm a town boy. Ou te le ai eleni, se vaai. E, o upu e, e pau mai le fofoga, e iloa ai e le atunuu le loko. It's got, e matuai full lava le tagata lea i le mea o le pride faamaualuga. Ia fai lau tala sao aua o au e le o se tagata faamaualuga. Ia loa le tagata lea. O ke fai atu le laki ia. A o ua au faapea, fefe pe ana faapea se tagata e sau fai mai atu ngā sikaili ia i fafo i nei. Te fai atu ua leva ona ai le solomuli lea. Kala, kala sao. Leaga ua, ua oo lava le le mafaufau o le tagata lea, e le gata le, tulou ua, laulau vavale, pe na palau vale i le faipule a lea na, lea ua toeitiiti ua laki le le fasia e le aumaga a Faka, a le, Faka ma, ma Tuisamau i fafo le fale le Palemene, le fono lea ua fai talu ai. Ua laki le le fasia ai. O lea foi la e fai lau tala, a na e savalivali faapena i Aukilani, po, po o Samoa foi se mea foi, ua laki au Samoa. Ua leva ona amanaia. O le matua le mafaufau o le tagata lea. Ma e le aoga foi na tatou avea ai ni upu foi e, e tau, e leai ou te le tau te le palau vavale pe upu leaga ai. Ae le aoga na ave ai ni upu foi e ua atili ai ituaiga tagata faapea. A, ua atili. Ou te iloa, e ia uo sa tatou uo. Ae na ou vaai atu na share mai le tagata le aso fanau o, o Lealailepule. A ou vaai atu na, o la e lave ai isi tagata. O la e lava isi tagata ua leva ona matou feolagi. Ke iloa tagata uma na o latou vaai o lava i le, le aso fanau o Leala na, o polokaga uma. E ui lava ou te masani ai, po o le a se latou fesootaiga, ou te le manao ni tagata faapena. A, a e, a e maalili maalili pe vela vela, a faapea ua i o, alu i o. Mea lea le, le atili ai na, e i tagata o mai talie mai luma i ma omai love mai tatou mea ia e fai, tatou talatalanoa foi. A la e a, o la i o, o la i o. E leai se mea faapea e te sau e te fia, e te fia alofa mai ma, ma sau send mai sau love i. A la na fai mai le aso fanau, le aso fanau o Lealailepule po o le vaiaso, e le po o le vaiaso, a ua atu na e te love i ai. A lea ta te feelagi. Ia ko kau poloka uma mea nga e tau o le tau faalaka. Ah. E te ataata mai, e te tau faalata. Mea nga faapea kau te le manaomia. O kākou o e mea sasao. A e fast, fast. A e HRPP, HRPP, e le leaga lou hele HRPP, e le leaga lou fast. A o koe nga kāka faapea, kāka ia le kupu e mo le mea o le felaulau ka i kala. A, mo le mea o le lē, e ese le upu e fai i, ese le upu e fai i. E kāua lau pāti e te lagolago ai. E kāua lau pāti. Ae aua te sau e meli mai koe i fia fai lau YouTube. A, ma e sau faamatala faamatala atu pei foliga foi le e te lelei. E lelei la pe ana faapea ai o, ana o, pau lava lea o le mea na ou polokaina ai le toatele o isi au, isi tagata sa tatou luga i. O lou vaai atu o le a lolofa ia Limoni. O le a atu lolofa, e leai e faamagalo. E faamagalo le, le tulaga foi lenei le faapea o le a e ita i ai. A o lou tago e ave ai le like, o na e te lagolago ai, o na e te togia le fafia i o e ola ai le afi. Oh, ia fai atu ai foi. Tagata e le i palapala mea ua oo ai tala. E le ua inosia, fefe se o kegiaga e Tuilaepa. Ua lau koe tuu i lalo le video, a ua fiu koe tuu i lalo. O kegia Tuilaepa. I se a, se vaai i le māmā o le, a, māmā o le auvai. Le, le nofo ae sau le faasalalau, faavalea ai ngai tagata ia, ngai, ngai tagata ia i Ausetalia. Ia ka te le fai atu aua e pule lava le tagata. Faatalofa atu lau susuga faafeagaiga Fata, Scanlon. Ia nga, ua aku afe atu ngai tagata fai mai, ua uma ona A lea ua tatou iloa uma, e pepelo. Fai mai o le latou, fai mai e le toe faia, fai mai ia, e le toe faia se tatou a campaign mo le tausaga fou, mo le tau faavalia. A tatou vaai mai, lea la ou tago e fai le upu lea, fai mai ua malepe le fast, leai, a, mo outou uma ai koutou e ave le tala lea, e le i malepe le fast. Ua fail le taitaiga a Fiame. Na o Fiame ua fail lana taitaiga. A o le fast ia, getting, strong, getting stronger and stronger and wiser. Ua vaai le mea lea ua i ai. O le a e vevesi outou i fai mea nga, a outou silasila i, o le aso Faraile nei, o le fale Savaii. A outou vaai le mea lea ua i ai ia le aulagolago o le fast i fafo, i atunuu i fafo mai o Samoa, e feoloolo le mea na ou vaai muamua i le amataga, i le mea lea ua i ai le lagolago a le atunuu. Mo'i lava, e fai lava lau tala foi ia o lea ou te vaai atu i ata i Ausetalia uma i mafutaga. Ia o Melepone la ua lua mafutaga a Melepone, ua tumu, tetele ua Melepone tele. Ia o isi foi mafutaga ua tailua, o matou i inei i Niu Sila, ola se toatele, ia a o Amerika foi la. Ia lea ua sau Wellington o Kalaisit. E feoloolo le mea sa i ai muamua i le mea lea ua i ai. Aisea? Ua atili ai ngā māngai o le, o, o, koia o fiafia le tautai ae nei le afiafi. You know, I was so blessed. Lau tala sao lava. Manaia le polokalame a o le manaia o le, ke iloa le mea lea ou te fiafia o le upu o le poto. Ah, ou te le selu, a ou te fai atu, manaia le upu na lafo le tofa i le Vaimalae anei le afiafi. O Laauli, o lana meaalofa o le winning souls. Ah. E le mafai e Tuilaepa, e le mafai e Fiame, but no one. E le faapea tatou te siia na o le Atua e sili ese. O le tula'i mai le Laauli o na ia tuufaatasia uma Samoa i le lalolagi. Tou te vaai foi la i le mea lea e i ai, lea na ou fai atu ai anapo le au tusitala. A o atu ia Fiame fefefe, a o mai i e fefefe. Ae a tou vaai ai a atu lau tusitala ia Laauli, e pei faatoa open, e ui lava tatou fei tatou fesili, ae pei e open atu latou loto, e le fefefe. O le auala na e tau mai ai, e close, he's got the, e lelei lana, e easily interact with people. It's got the people skills, e i ai lana organizational skills, but e i ai lana mea alofa lea, na te win-ina. O le mea foi la nga lau whako loke lo ia ki au. E pei o tātou uma o le aulagolago o le FAST. O taimi uma i ngū whenua e ia Laauli mo meri ai. So le, o ai au, ia ki au ia. O le i kai o le FAST nei Niu Sila, i kai o mafukanga. A o a o se kakalagolago foi le. E po le alo meri ai. E le mafai anga le kali mai. Pe o ke vili e kali, a lo ke iloa. O la le mo le Samoa. O i ngou loa ai, e whaakaua e le Laauli a le Malietoa. Kangaka. Māngaia la lau whaku e polokalame ka koe anga māngaia le aumaiga o le mea lea. I was really nice. I feel so blessed o lau ke whai, lau ke try. Wala e ona lau telefoni O le māngaia o le mea lea. E leai se isi, ko koe le faapea la, o le a fai se viiga, leai e foi le viiga i le Atua. A lea foi na fai lau tatou o ia pō. E leai ma se isi o le auvaega i ua ese, e mafai ona latou fai se pati. E oo ai le ulupoo lea, le alii lea e tau, le ua iloa mai le igoa lea na laulauva vale i totonu o le Palemene, lea na sau, lea ua sau i fia tama mamafa ae le i HRPP, e le i pau se afu le HRPP. Le alii lea o Limoni. E gata e le mafai ona faatua se pati. Pau lava lea o le mea e iloa fai. Na o le kokikoki lava. Lea foi la tatou te fai atu anapo, e oo ia Fiame, e le mafai e Fiame ona faatua se pati. E le mafai ona sau alu fai se pati fou, organize se tagata ma alu e tautala i tagata. E leai ma se isi. Lea tatou te vaai ai, la ua o ese uma a ua atili ai ia o Salafai, o le motu tele i Salafai lea la fai le faamoemoe i le vaiaso lenei. A o le mea lea na fai foi i le fono lea a Tuufaatasi Upolu, matuai tupu, matuai tumu lava, a o fafo. O le meaalofa, tusa e le faapea tatou te siia i luga ne i te i ua le maua se viiga o le Atua. A o mea lea tatou te iloa, mea foi lea e leai galue ai loto tagata, vaai e fiu lava tagata nei, ua paeee ai lava isi au vaega, i le au tagata ia pe toalaiti lava le numera, ou te masalo a faapasene tagata ia tautala faapea, e iloa pe na se e iloa pe na se 5%, or maybe e 3% out of e ia tagata la e lagolago le HRPP, o tagata lelei na, a o tagata i gutuvale, e iloa pe na se 1% pe, pe le maua se pasene. O le vaega ia, e la ua paeee ai lava, paeee ai lava ma tatou vaai atu, a le alu ai i luga le tau tilotilo, ia na o le viia o le Alii. Tatou viia le Alii, viia le Atua i lona faaaogaina o le taitai. E taua le tatalo a le aufaigaluega, e taua foi le tatou lagolago. Pei lava foi le tele o le taimi, o le tele o taimi tatou te faasoa ai, lea tatou te talatalanoa tatou, a o la e silasila mai, o la e maimoa mai, ia o la e maua ai le luitau. Manaia la le mea o fai atu ai, le upu lea, there will be no one, e toe maua foi se isi i le lumanai, a o se mea ese lea i le soifuaga o le polokiki a Samoa. Now, ua 63 tausaga, e le i ai ia se mafaufau o Tuilaepa. You know, he's been there for 40 years and he think like, oh, I'm the man. I've got the experience, so e le i ai sona mafaufau e gaioi mai le Atua i se mea faapea. A tou vaai le savaliga a Laauli i le mea na ave e 300 moliaga. 300 moliaga. Ae avatuga i o, leai ma se mea na faamaonia. Toe sau foi laia, ae toe tagofi foi toe fai le mea i i totonu o le Palemene, faamavae alu. Laku loa faatu le pati. O le toatele lava la lea i ai, e oo ia Tuilaepa. E le i faatuina e Tuilaepa le HRPP. O le toatele o tagata i totonu o le HRPP, latou te le i faatuina le HRPP. O Laauli, o lona tuaa, sa i ai i totonu o le faavaega o le HRPP. Ma nai toeaiina matutua, toeaiina matutua, nai tuaa ua faiilagi le folauga. O tagata na, ma toa nei manumanu o le atunuu, lea sa latou a, na latou amata mai le HRPP. O tama la ia lea e i ai Tuilaepa, ia o tama ia na oso, na sau lava oso i totonu tietie. Na sau lava oso i totonu tietie mai le HRPP, sau sau lava iu lava ina Palemia. Faapena foi le mea lea i le amataga o le FAST. Na na amata le Laaulialemalietoa ma nisi, ma nisi pei o Ana Rosa latou ia na faia le, a, ia oso atu loa Olo i totonu tietie, oso atu Fiame tietie. Ua vaai i ai mo tagata tietie fua, e pau lava lea o le mea e maua. A, na na o atu e fou aua e latou te le i expect ina, a, e out of their faapea, puia, ke ia ua ou Palemia. Because e latou te le i a, e le i o atu i o faapea na o atu e fau le pati, na o atu e tietie. Na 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 o atu ai o e faaaoga le pati a le FAST e a, e o ai i le Palemene. So a faapea la e i ai se sui foi lele o lea e te mafaufau e te alu i o le FAST, lea ua tusia le mea lena, alu loa le aso atoa mafaufau ai. Aua le ai ulu, tuanai taisi. Leaga it's very normal i le soifuaga nei, o le agalelei o se tagata ia te oe, ae te maua loa manuia, e faatuatuanai loa. E happen ia le soifuaga i aso fai soo. E i ai le tagata foi lele sa, se faataitaiga lea na ou fai i le isi po, sa e agalelei ai, sa e taumafai ai, ae te vaai oe na ona manuia. Matua pei lava oe mo le, a, pei o se lauulu foi, pei se okaoka e kafekafea, a, e te manuia loa, galo loa. A o le feau lea ma le mea na ou mafaufau ai, o sui tauva uma o le pati. Leaga o lea ua aoga le mea. A faapea o lea e te fia tauva i lalo o le pati a le FAST, e momoli atu lava i i pe te tau i ai pe leai. Leaga e tasi foi lea mea. Ia e manatua upu na e faia i le taimi e te le i alu i le palota, aua o upu ia, vai upu nei, ua tatou masani ai, e gata le omai fai mai, ia, aumai tou faatuatuaga. A, ke vaai oe i ai, o lou pasi atu lava i le auala, lua fetau i le fale pasi, Samoa, tagata lea la ta moe lea, lea la ta moe i le palota. E te te i lava ua afe atu. Pe le masani ona alu atu tutu i mea fai ai lata pia tamaiti te i alu atu tutu fai mai, fai folafolaga mai ia. A o tulai mai la a fai se togitogiga. E amanaia, a, e toeitiiti lava latou o la e valaau lau, a, po o lau taifau foi lea fai mai, a, faatu foi tulou. E oo lava i lau taifau mai, malo, a, a faapea o lau taifau e igoa ia, ia Fagusea. Fai mai, o le igoa si au taifau, kai lelei ia Fagusea. Pe a taimi lea la alu ai le palota, se suiki uma lava mea uma i le vaai. Ae na ona tu mai le tofi, foliga uma ia le toaono lea. Tatou vaai i foliga o tagata, ua pei lava o sifi. Matuai galo atoa le amataga lea na i ai. O le lui la lea, a e fia alu e te tamoe i le palota, aua ne i e aia ulu, na e faatuatuanai lea o taisi. O le lui mo i latou e fia tamoe i lalo o le FAST. Leaga lea na matou vaai muamua ai, e ese lava tala na omai fai mai i le amataga. E a na matou vaai na matou molimauina, e momoe faatasi, ia, ia, ia tamaloloa, tulou lava nai faipule, a, e momoe faatasi i le, i le Maota o Samoa. A tapena le road show, a tapena le road show te vaai ai e fai fono tatalo i le vaveao, a, fai fono tatalo i le vaveao. Fai faatasi ia, i le foi le le vaai atu i le tonu o le fale. Ia fea le taeao fai tatalo, a, ia faaaoga o matou tagata, ia aumaia le loto, a, tuufaatasi, fea o i ai. A lea ua tatou vaai atu i ai. Pigipigi lava la ua o. Ia o atu foi tonu i o ia la foi ua fai le minority ia la foi, ia la foi ua fai le minority ia Olo ia. E moi, tele lava le eseesega lea i totonu o le va o Olo ma Fiame. La foi ua tatou vaai i mea, e vavae mai le Ekalesia i i, ia alu alu lava sau lea vavae lana Ekalesia, lea foi e tupu le HRPP i le taimi lenei. O la e nofonofo Tuilaepa, e na te le o logoa uma, na o le toalua toatolu la ua faia tonu. Ioe, ae tiai atoa le pati. O le lui la lea mo latou e fia tamoe, ae fia tamoe le FAST. Ia e manatua au upu na e faia i le taimi na e, a, ke vaai e ke amanaia uma tagata i le aualatele a e savali atu, malo, o a mai, a, te i ua afe atu, la foi la la alu i le palota. E sau lava le taavale e le masani ona tu i luma o lou fale te i a fai mai, ua e a mai le afiafi. Mai ia tuli mai tamaiti na e aumai e saufagu, a, lea, le amio lea. Ae na ona sao ai o le Palemene, ia lea ua tatou vaai atu i ai. Tatou ia ua savavali mai nei ma laptop ma savavali i le fono. Matua fia tama mamafa, faamaualuluga. A, mea la lea lea ua fai atu ai, o le a la le pati na la tou o ai? Lea tou te o taulai fai mai o outou lava o le FAST. E a la na tou o taulai o le FAST? Na ua tou iloa tutuli outou, tou iloa ua minority, na e tou te a, faaopeopea. Mea na e tau o le tau faavalea i le atunuu, solitulafono, tau faavalea. Ua faavalea. Ae fai atu le mea ua tuli outou fai mai e ao, o lea matou te fast. Leaga foi na e tau faalafi ai le tou minority na i ai. Ae oo atu loa ia Oketopa, o i ina iloa uma ai le atunuu, e tou te le i lalo o le fast. Ua o Oketopa, e tou te o e a? Ah. Tulou a. O Oketopa lea e lesikala uma ia pati ma sui lesikala ma le pati e te tamoe ai. Lea la e fai atu lau tala. O lea e pepese mai foi o latou la e fast. Ae oo atu ia Oketopa, kau te le iloa po o ai lea e i ai, pe kau te vaai atu mai isi pati fou pe o kai tutoatasi. Mea lea e tau o le pepelo o le atunuu. Kou oleole le atunuu kou te mai e lote tupe. Se kou malo, se kou malo, a, ni kou malo, ni kou, ua pei oukou, pei oukou tagata foi e, e leaga e fai lava lau tala, a ua aku savavali mai a, se le tagata lea o le atinuu lau tala sa, taimi o savali mai, sa, ave i nai tusikala le, le fono lea na fai, savali mai a, ko savali atu ma, se pei fia ka mamafa. A o le 90 ma tupu afe a le FAST na e te ola ai. Na i ai le mea o le maa na e te ola ai. A, lea e fai atu lau tala, e tuai ae fai mai. Leaga e i ai taimi e faataataa, te iloa oe a oo foi i le isi taimi foi lea, e faataataa le faiga o le mea. A, e te fealoaloai, e igiigi malie lava oe. Na e ou vaai atu na, e le o malosi le afioga ia Fiame, na tuai gasegase lava. Lea e te fealuai oe ma lau fasimaa. A, a o le tou fia lototetele ma le tou fia, ma le tou omai pei tou te aa i tui, tou te le o aa i tui i le, i le toa-20 lea. O lea e tou te aa i tui i le atunuu. O tua atu o le 20 lea, e 20 itumalo. Ne outou toaono ia. E 20 itumalo, ae le iloa pe fia selau ekalesia ma faifeau ia i tua atu o le 20 lea. E tou te le o aa la, a, o lea tou te, e le o toe umi. Ia e faapena le faiga o tala a faapea e le le manaia tou mea na e faaali mai, ua tou mai lalau mai le matou mumu. Ia o tala foi na e tou te fetoai. A, toeitiiti lava pepe tou fasimaa. Ioe. Fai lava. Ua tou te po o le a ituaiga mea, fai lava. Oi, e fai lava seia ta le lua. A, ia, lea foi la ua toe fai mai Tuilaepa ananafi, fai mai ua tatau i le FAST na toe faafoi le tupe a le Ekalesia. Ua tatou leaga na tusi anapo ai tatou te le i talanoa ai. Tatou vaai i mafaufau tagata. Leai ma se isi o sau tulai mai i luma, vai ia Laauli, pau lava lea o le mea a le FAST ma le 20 lea e fai, o Samoa. Lea ua talanoa i anavatau mo le tausaga fou, o lea ua talanoa e toe faaopoopo le poloketi. Mai lea ua tusi le anavatau a le FAST, a o le a le mea lea e fai? Pau lava lea o le mea a Tuilaepa lea e fai. Faamavae Fiame, sao Laauli, tuli le Fofoga Fetalai, lea ua tofi le Fofoga Fetalai, lea ua ave le Fofoga Fetalai i le Palemene, lea ua sau faasilasila mai, e toe faafoi e le FAST le a, le tupe lea na avatu faameaalofa i le Ekalesia. O le a lana feau? Tou silasila i ai Samoa, o toe i ai se isi mea fou ia Tuilaepa? He's got nothing left. Ua uma. Ma the end. E leai ma se manuia o Samoa, na pau lava lea o le mea lea e pei o le fafine faitala, tulou au. Pei lava o le mea foi lea o le falelalaga foi lea, mai e ese lava lau vaai atu, a, pau lava lea o le mea lea e fai. E le o toe talanoa i se manuia o Samoa. O lea ua amata ona talanoa le FAST, tilotilo i le tausaga fou i se vaalele ma mea faapea, leaga o lea e tusi le anavatau. O lea e tusi, o lea ua tilotilo i avanoa mo mo mea ia, lea ua aua ne i taua tatou aua e o kopi ai, a. Ae leai lava ma se tatou faalogo, se vaai i le tala limoni lea na fai, mai ia na ua o le FAST, a. Na ua o le FAST e le toe fai se tatou campaign. Ua lava le tatou campaign lena. O le, fai mai a, o le, o le vaivai lava, mai ia o le, o le faaletonu lava o le sui o le HRPP la lea e tu mai i le tausaga fou. Ko vai Samoa i aitalafu o upu a tama ia. A, tagata ia, sa latou faaaoga tupe e faavalea ai le atunuu. O upu ia, tusa mai ma upu ia na omai lea ma tupe e bribe ai le atunuu. O le taimi lenei, a toe saunoa mai se tagata faapea, pei o le alii poo lea fai mai, ia o le tali lava. Fale palota numera 1, lua palota. O le mea lena lea la oo i ai. Ioe. O le mea lena lea la oo i ai. O koina ua empty promises, a. O latou promise ia na fai, le, le la fai, e empty. Ua uma aso la sa i ai le malosi e faatau ai palota. Ua o tama ia fai mai a, ia ou tulai mai e tofu le aiga ma le a, e povi poa oe ae povi fafine le isi. A, ia pe, pe mua, mua poa oe, o tama na. Ia sau ma le ituaiga mea foi lele. Ia avatu le falaoa lea e fai ai se kia a le toeaina ma le loomatua ae tatala atu le falaoa. Sole, e faapaka i le $100. O mea ia tama ia na fai. E ke ia se taeao ua mimili atu se tua se paote ua i ai nai nuu foi ia pei nei o auala taloto foi ia. E togi atu le mai ia avatu le falaoa lea e fai se kia a le toeaina ma le loomatua ae tatala atu. Solo o le taatia le teutusi i totonu o le falaoa. E le o se paka. $100. Ua uma. O le taimi nei, a toe o atu ni mea fai, matua ai lava tupe, talia ma le faafetai. A alu atu ma se tupe, talia, talia uma tupe na, ae faasao lou finagalo. Lea ua toe onoono mai upu a le Laaulialemalietoa e tonu fai, a. Faasao lou finagalo. Talia le faaaloalo, ae faasao lou finagalo. Aisea? A e toe fia manao, vaai le, vaai le o a le saini lele, 7 itumalo lea na saini ia. Lea na saini ia latou, latou isi vaega o le miliona. Se vaai i le manaia. A, a o ai lea na pesepese mai? O le aualii ia. O le aualii ia lea, le isi alii lea, lea e alu i Ausetalia, ia ma le toeaina lea. O latou ai na pepese mai ma Loau foi. Manatua foi o Loau lea na lauga i le Palemene. O tou manatua le lauga a Loau na fai. Fai mai ia o la ua tata mai King Palau. E ula le miliona. Ula le miliona. O, o Tuilaepa e ula le miliona. Mai o fea o mai ai le FAST ma ngā tupe. Se ua, a, o le kama ngā o Laauli, kala upu kulou a Laauli le male mai se o le kama ngā o le pepelo ia. Fe oi ai. Lele ua avatu kufe, ia kupa, kupe, ua avatu kupe kufa. La ua kufa. A lele lau faasa atu ngā leu sau tagi. Ua sau tagi tagi. Vai vai e mo mea kangaka. Mo le kala pepelo. A kou fia manganga o la koe faaopoopo le tatou tupe. Lea ua ua taatia le anavatau. E ala ona musu e faailoa leaga e te ua tou o kopi. Na, te ua tou o kopi. Vai vaai, na na tufa le miliona a le FAST. A lea foi na sau limoni koe fai mai, fai mai ia leaga o le mea lea na faataatia e le HRPP ke vai tagata ia. O tagata ia, e le o toe i ai ni mafaufau lelei. Ua ua ola o le pepelo. Tusa o tama ia a talanoa, e na te le iloa po o pepelo pe a leaga ua masani, o le ua masani le gameli i lana amio. A, ua matuai faapogisaina ala o le malamalama. Ua pogisa, faapogisagaina o latou, ua tautala mai e pepelo. E, a, e tietie le isi pepelo i luga o le isi pepelo, ua masani, ua masani. A o atu la e toe faavalea atu, tulou le mamalu o le, a toe atu, ai, ai uma tupe. A i ai ni au pili foi ia, aumai uma e tuu i ai. Ave i ai. A ia e palota, e le iloa oe. Palota i le mea e te iloa ai. E le iloa po o le tausaga fou, who knows, aua o lea o le a toe adjust le poloketi, e pei o lea o le a fua i numbers foi ia. A, o i manuia. O manuia ia, le fo, le ula atu ai le aualii fai mai ua ula i uipaelo, fai mai ua tele uipaelo, ua a. O tagata, ou te iloa tupe ia. Pau lava tagata na manuia ai, o le aualii ia. 40 tausaga, 40 tausaga, o fealuai Tuilaepa i tupe a le Malo. 40 tausaga. 40 tausaga o totogi Fiame i tupe a le Malo. Lea ua fai atu ai lau tala. E le i tutusa mea na aai ai tatou matua ma mea na aai ai tama ia. Ioe. Mea foi lea ua musa ai o ese. Leaga e faigata ona momoku le mea. O ai se isi a fia alu ese. Lea ua fai lau tala, 1985, o ou aoga i le primary school a Vaimoso o Prima 1. Lau mai le talo e ou matua ma, ma le matou nuu uma, nai tama ma tina o si o matou nuu. A. Lau mai le talo i le maketi, o le tauaga, o le luau, lau i le maketi. E almost e every week, a o isi aso e tailua tai faatolu i le vaiaso. A o nei mea uma, fai ai le peleti a le faifeau, fai ai aoga, fai ai faalavelave a le aiga potopoto, aiga uma o le nuu. Ae a tama ia, taimi na ua leva ona sali e Tuilaepa tupe o le Palemene, leva ona Fiame, malaga mai fafo. A o taimi ia o la ua Minisita, omai nonofo i hotel, ai steak. Ae a, la e moe ua matou tua. E i le taimi e aumai ai talo i le Aso Faraile e momoe ai nai matua, na ona ou moe i le maketi. Ke ala ifo i le taeao ua loga uma lou alafau i le atoato a. Na lo lato ai tua ai le panikeke inu pa le vai. Paipa foi i le maketi. A o fanau a tagata ia le i ai Tuilaepa ua Fiame tulou e leai ni ona alo. Ua leva ona ai e tama ia tupe a le Malo. O outou la ia e tou te o lagolago. O le a la tou o lagolago? E tou te lagolago pogisa aua na outou na tou laki ai. A o matou nei, na fai lava e matou matua ma tausi matou ma tautuleai i le aoga faavasega, tietie mai le pasi o le 20 sene o le pasese. A, mea faapena. E i ai le aso uma ua aumai le fasi talo po o le isi e ave ai le lunch. O fanau a tama ia, o aso la o atu taavale ia e tau o fanau a Minisita ma faipule. E tu lau pasi lea e te oso atu i fafo e palapala uma aua foi e sau le pasi o ato talo e taatia ai ma le puaa ma mea mata e ave i le maketi. E te alu atu la ma lou ie ma lou ofo lea na uma ona auli, e te oso atu i fafo matua palapala, aisea? Foi lea avatu uma mea mata e ave i le maketi. Ae le, e le pue pasi fanau faipule ma, ma le vaega ia. E te vaai sese'e atu a taavale a le faipule a le atuga o le Prado, a, tama o ai, ae pei e iloga foi, tama ia na aia tupe le atunuu. O Fiame, ua leva ona nofo Fiame i fale ia o le Malo lea i Vaiala. Tatou vaai i ai, e le i live le latou olaga i le standard o le life, o le normal life lea na tatou ola mai ai. Ua tatou matutua, ua tatou popoto, ua tatou iloa suiga o le olaga, o tatou e fai suiga. O le a tuu ai pea le avanoa e ai e tagata ia tupe le atunuu. Mea lea ua mumusu ai o ese. Aua e motu loa le pau falaoa, ia e le iloa. Ke le iloa atu le aipa ia po ua le moi lava lou mautu lou fale i. Ia ou te iloa nei tagata ailoga e mafai ona alu e ola i le pa. Ou te iloa fiafia mea ailoga e mafai ona ola. Tulou e fai ma faataitaiga laua. Ailoga e mafai ona ola alu ola i tua i si o matou nuu o Lotofaga. Ua suamalie le molemole nofo i le a ai tupe le atunuu. Mae o tupe ia e totogi, ua suamalie. Tou te iloa toeitiiti soo le lalolagi o malaga i Tuilaepa ma Fiame i fono faale-Malo. Na alu lou tama i se malaga faapea? Leai. Ua laki lava, o isi matua maliliu lava e le i omai fafo. Maliliu lava, ua faiilagi le folauga e le i vaai i le mea e tau o Niu Sila, e le i vaai i le mea e tau o Ausetalia. Nai isi matua. Ae i ai nai isi matua ua laki, o nai fanau na omai nei ia, mai 3 masina omai tafafao. A, a o tagata ia le, le faafitauli i le atunuu, ua toeitiiti lava soo le lalolagi o omai fanau Tuilaepa ma, ma Tuilaepa. Malaga i Amerika, totogi le Malo. Nofo i le hotel, totogi le Malo. Fealuai taavale a le Malo. E aga e feoai taavale a le Malo. 20 tausaga fai, ia lea foi fai Fiame. Leva ona Minisita Fiame lea ua Palemia, o la e feoai taavale a le Malo. O le a tou soga, o le a tou soga o pogisa ia. Leva ona ai e nei tagata tupe o le atunuu, ae tou te le mafaufau, tulou ae le o outou. A o tagata ia, nai o tatou matua na pue pasi. A, o, ia, ua o atu ia tatou e tasi lava le pasi, e te misia loa se pasi e moe i le maketi. Pe tumu le pasi e tau faaofiofi atu ai tua. Ua leva ona saoloto tagata ia. Aua tatou te toe tuua i ai se avanoa. Ua tatou matutua, ua tatou manuia, ua tatou iloa mea ia na faapele ai e tagata ia le atunuu. Na latou faapelea tatou. Ioe, faapele le atunuu i nei upu ma nei mea. Ae vaai ai le leitioa a mumusu e o ese. Ia ua gaogao ese lava motu loa ma le pau falaoa. Motu loa, lea ua ua taia ma le tatou forensic lea ua ua taofi. Lea ua miliona le tupe e alu ai. Fai le tala o le tupe last year ea po o le tala o le tupe muamua, ave i ai le afa miliona lea na toe faaopoopo. O le a le mea lea ua tupu? Vage mai lava e le forensic lea e maua ai. Ia, e iloa pe i ma mea ia le vaega ia. Na ou fai atu ai, tatou te le toe o pogisa ma latou ae fai mai e ao se toeaina e a. Sa i ai le aoga. Sa i ai le aoga. Taimi nei ua tatau ona lava. Ua lava, ua leva ona latou aia le manuia, ua leva ona latou aia le kulimi o le keke. A, e momoe nai o tatou matua i le maketi. Ailoga ua moe Tuilaepa ia i le maketi. A o lea ou te tautala atu au sa momoe ou matua, sa ou moe i le maketi. Ou te aoga i Vaimoso, ou te moe i le maketi. E tua loa le aoga ua sau taavale talo a le matou nuu i afiafi Aso Faraile. Ia pei lava te, na le tua o le aoga sau tatala lou ie vaeane foi ia sulu le mitiafu, na tatala le mitiafu lea sulu e kami solo i le maketi faasausau. E moe ai le maketi i po atoa. Faatoa uma faatauga o le Aso Toonai faatoa matou o i tua. A o nei mea, o la e uu e nai toeaiina, e faapoga le tupe e avatu loa, o ni mea a le aiga, o mea a le auloto, le peleti a le faifeau, a o mea uma lava. A sau ni saogamea, a o le pasese foi lea a le fanau toatele, e omai i le pasi o i Apia. Manuia uma fanau a Tuilaepa ma nisi o latou, aisea? Tupe a le Malo. O faalogo le tala a le Laauli na fai, e eseese ta Iunivesite. Leaga o oe na e, a, na e Iunivesite i tupe a le Malo, o au, na ou Iunivesite i tupe a ou matua. E le tau faamatala leaga tatou te iloa ua leva ona fai pisinisi mai ia tuaa o le Laauli a le Malietoa. O Polataivao toe matua foi, o ia sa i ai i totonu o le amataga o le HRPP. O Setui, o ia na sau lava oso i totonu o le vaa. Lea foi ua fai Fiame, lea ua sau oso atu i i, faasee. Uma ona faasee mai o le HRPP, misa ma Tuilaepa, lea ua sau faasee i i. Ae vaai, same lava, same, tutusa lelei lava. Na ka fa, ah, ia. E tuai ae fai mai, o ai e tulai mai, o tatou. Pe te nofo i fafo pe o fea e te i ai, o le taimi nei. E tulai tatou e lagolago le tatou FAST. O nei e fau ai taeao, e i ai lou sao, aua te manatu mamao ua e sau i fafo ona faapea lea, e le, e le tele lou aoga, vili lou aiga. Vili lou aiga. Tatou vaai atu i ai fanua e alu uma tatou fanua i faiga o meaakama ia. A, a le talitonu se isi, o tou iloa le ogasami lea ua tou vevesi mai Safata. Safata, tulou le afioaga, ma, ma Tuiā. O tou iloa le Tulafono lea ua uma ona fai Tuilaepa, e gata le pule a Safata, na, na gata le mea e gata ai le sami, gata le tou pule. O le mea e gata ai le suasami e alu i tai, o le mea lena e pule ai le Malo. O tou iloa mea ia na fau Tuilaepa, lea la tou te vevesi mai o fai mai o le vaa la e i tai. E, e le o se, e le o se gataifale o Safata. O le gataifale a le Malo. Lea la e fai Tuilaepa. ma le HRPP. O le mea e gata le suasami gata ai le pule leai. Paia i afioaga, itumalo ma afioaga. E oo foi la i ai le Tulafono a le Malo na e fia ea mita e faaaoga afai se auala a le Malo. Mea fai koe, o lea e isi o la e o pogisa, ae tou te le o toe pule i tai. Mea foi la na a sua le agoge, a sua le agoge, e faasa. O lea ua i ai pisinisi lea e faatau sau agoge, vaavaai i kamupani e faatau le agoge, e leai ni a latou agoge. E leai ni a latou agoge. A o lea ua faasa outou o le tagata o le nuu e ona le agoge, a o lea ua o atu pisinisi aumai agoge a, ae alu la e faatau mai lau agoge. Aisea? O Tulafono na fai ai e se tui. Ia la. E oo ai ia au, a ua alu atu po o Tiavea po o seivagana o le va lava ia o le nuu, ae faasa ona toe eli le agoge. E faasa. Seivagana foi la ua e alu lava oe i le po, le po na faasa e le Malo. Lea la tou te vevesi mai fai mai ua le o atu le Malo o le gataifale o Safata na pau ai le vaa. Leai a na avatu i totonu e tasi lava le tala fai mai o le gataifale o le Malo. E gata le pule a nuu uma i le mea e gata ai le suasami. Vaai faiga kava ia. Ia, o le faiga lena sa fai ai tatou e tama i aso la. Tele o le mau mea sa... O le tele ia o le tupe maumau a le atunuu la e i ai. O le taimi lea na sui ai le taimi, o le matua tele, e oo i le taimi na fai ai le falepuipui, na pa le paketi. O le tele ia o mea e nunumi ma miliona e fia ai na donate atu o le misela, o tupe ia na avatu i le lockdown muamua. A o le mea ou te fai atu ai lau tala, o lele e sau uma i luga o page a le ADB na e i luga o le Google, na alu alu ai tupe na foai atu. Tatou te le i faalogo po o fea na ave ia tupe. Tele o galuega na tender e le Malo ma Tulafono lea e ova loa ma le afa miliona o atu, o le miliona se mea foi lele. 500,000 o ke le o mautau. E tatau ona tender galuega, ae ua vaai tele o galuega a le Malo na e e le follow le process. E alu ai i latou teni. Leaga te iloa mea ia o le corruption, e fafau lelei, e i ai le latou fan base a. O so tama ia i lalo, na tufa loa lea i pisinisi foi ia e patino ia latou. Ia na fai faapena. O le matuai aua palalu, tatou taumafai e fai le tatou aiga fast. A. Ia, le maua mai o tsunami, ia lea ua le lakapi. O le a mea lea ua tupu le lakapi? Ua le iloa. E leai ma se faamoemoe, o o e sue ni sponsor le lakapi, leai ma se isi. Vai lea ia toa vaega, ia Aumua, e se mea lea e fai lau tala soli. O mea uma ia, ua iloa uma. A na aumai nai tamalii ia, a na avatu Aumua ma Andy Aiolupo ma nisi tama o le Manu Samoa, Semo Stitch ma nisi, e la e toatele. E i ai foi nisi la i Samoa. Ua leva ona malaga mai o mai ia, e mai fai atu ni sponsors matua. Sue ni tupe. Ia o le mea la lea e i ai, o lea ua fai le tour, a lea e leai se coach a le Manu Samoa. Ia la na le o atu Tuilaepa ia ua leai le board a, manatua foi la fai mai e totogi oe pe a fai fono. Ia na le o atu tama i le board o atu fai fono maua le totogi. Na o le alu ai o tupe, ae leai se mea o o e sue atu ni sponsors ma fai nisi mea e maua ai tupe a le Manu Samoa. Ia o lona uiga, o lea foi o le a faalagolago mai le atunuu faapea, ia fai se tatou uilipaelo po o se leitiofoni. A talu ai le leitiofoni lea na fai. Uma ona folafola mai o le leitiofoni e alu ai le tour, le tour. Ae na ona uma lava fai le isi tour e alu ai. O tagata ua le fefefe e pepelo, ua masani, ua le fefefe e pepelo, ua matuai, matuai ai e le olaga lea. Ia, o ai e faia le suiga? O tatou. O le a le avanoa? Faaaoga le social media e talanoa ai, video tatou aiga. Aua le toe gā ni manatu, ae aua te, aua te laulauvale. Alu sao lava manatu ia. Alu sao tatou manatu, tulei, tulei ese nei tagata. Tulei ese ua uma le latou taimi. Ua manaomia ni tagata faamaoni e tauavea le sa o Samoa. E oo i totonu o Matagaluega, lea e pesi le faamai lea. Toatele le au le faamaoni. Fea le tatou vaai atu i le tele o private, confidential information o tagata, o loans ma mea ia. O le faamai, ua pepesi faasoloatoa. O le suiga, o le FAST tausaga fou, o le tali lea mo tatou. O le tali, tatou lagolago le tatou pati, faitalia ia latou po o a latou mea e fai. A tulai mai tatou ae Palemia le Laaulialemalietoa, se faataitaiga. O le matua tele o le suiga o le a fai i le Matagaluega o Leoleo. E i ai foi Tulafono o le a fai e toe, toe iloilo uma Tulafono lea Police Acting a. Leaga o i lea e mafua mai le tele o le corruption lea e i ai. Ona o le, o le, o le ave o le avanoa i le power lea, lea la tatou te vaai ai i le ituaiga power lea. E saofai loa i i, ia ua alu faasoloatoa. Ua tatau ona fai ai se, tatau ona fai se isi mea. E moni la e i ai le tribunal, o tagata suesue e tatau ona qualify. I nou tagata ia e le faia suesuega ia e ave i le faamasinoga. Aua o le galuega lena a le Minisita sa tatau ona fai. Sa tatau ona latou tilotilo, ua fia cases e avatu i le faamasinoga e le lava molimau. O le galuega lea ia, e tatau ona talanoa ia Logo. E, o a qualification, o a, o le a le mea lea e tupu ai, a faapea e toalima pe toasefulu leoleo ia fai le galuega lea, e tatau ona fai, a faapea e toe provide ia training, toe fai, aumai tama ia tagata ia mai fafo, pe sue atu ni tagata e agavaa. E lua lava mea e tilotilo ai, e worth le alu a le tupe e toe train ai le leoleo lea, pe worth le alu a le tupe e avatu ai le tagata fou, ae sii le totogi. Ina ia aua ne i toe repeat pea le faafitauli lea, ma fai ma fai se mea foi, suesue, suesue record. A faapea e 5, 6, 7 au faamasinoga e alafo mai e toe le lava molimau, o lona uiga, e te le agavaa le galuega. E tatau ona alu oe e te alu i le traffic pe te alu i se isi mea. O mea ia e tatau ona fai, aua o le mea lea e i ai, o lea lava tatou faalogo mai lava lea o le a saini ai lau penisione, o le mea lava lea e le lava molimau, a o la e fai lava. E leai ma se implement, a. E le o implement ina e le vaega lea, e pei o mea ia tatou te talanoa ai. O so se organisation lava, so o se faalapotopotoga, e latou te faaaogaina le mea lena e tau o le KPI. KPI, Key Performance Indicator, tusa e tou te tilotilo foi lele, tou te o e identify pe po o a faafitauli lea e i ai, o lava resources pe less short, pe lava tagata faigaluega po o lava skills o tagata ia. Ona aumai lea tuufaatasi, ia ona tou tilotilo lea e ave i le Minisita tou te tagofi e tilotilo ai. Aua tasi lena mea e le lava ai o le le lava o mea la e faaaoga. Lea e mafua ai na musu e avatu fusipau foi lele e fusi ai tagata ia le mea lea ia tumau. Aua ana faapea e moi, ua leva a faapea e leai ni tatou resources faapea e i ai se mea e ni fusipau faapea e fusi ai le tagata lea lea na taua le igoa o le maliu o tumau, ua leva ona maua. Ask i Amerika, ask i Amerika e avatu se fusipau ia lena ask mai Niu Sila e avatu ni leoleo. Mo le mea o tagata o la e galulue faamaoni ke manao e sue le kali leaga o lea o lea e kaliga le atunuu, kaliga matua. Ia o le mea lea e i ai, ia na o le wow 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 na o le fakaamilomilo lava. Ia lea ua uma lau konekarate e le oo mai le aso lenei. O lea ua Aperila, e le i iloa e Samoa po ua po ua faaopoopo le konekarate logo, tatou te le iloa. Tatou vaai i faiga Fiame, e le o se isi. E le o se isi, o le PSC e fai, a o luga i i le power ma le a, Minisita o Leoleo, tatou vaai i ai. E le i leva ona fai le mea lea o le sau o logo alu atu, o atu, omai, o atu, omai, omai. Lea e le i fesili se isi ia Fiame, po o le a le mea lea e tupu ia Faualo. Ua tau fesili le isi. Lea ua faamalolo, lea ua resign le isi afioga i le isi ia Faleomavaega. Ia, le au tusitala, o le fesili ia Fiame pe sao faamaonia le mea lea na, lea e tau atu ai le gaoi o Faualo i inei. O le a la alu lava ma, ua tele distractions, ah, distracted solo le tagata, a leai ai mea tonu, lea ua, ua alu, ua alu ai i lalo le number. Ua tau foi faamavae Faualo ia. E o atu tele fua fesili i le a le fesili i ai po o le a le mea lea e tupu ia Faualo, pe faamaonia, ua tau ona step down, faamavae alu ese, ua valea le igoa o le atunuu. Ia ua vaai la i ai, lea e tele le mau mea omai i i fai i ma o a ga e a, ga e fafau atu a faafitauli i lalo o lau faamalu. Ah, everything comes under your umbrella because o la e silasila fofoga o le Alii. Ia lea ua faamavae lau sukolu, ae a fa, ae aveese foi la ma le ma Faualo, ua tau faamavae. Tau faamavae. Tau faatea foi la Fiame, a le faamavae faamalolo e Fiame. Leaga lea ua tauvalea atu le igoa i nei. Pe moi pe le moi, o le mea na a Fiame e tatau ona fai. Na, ae aua le suesue vale ia Laauli. Ae oo i mea ia, a lea ua matou iloa uma. Lea ua leva ona tou te omai ua, ua leva ona tou fafau e aveese Laauli. Leva ona tou fafau ma le tou manatu. Ma le tou manatu. Ah, ma le tou manatu. E, e, e alu ese Laauli ala ma, la foi la faapea Fiame o ia. Because o lana tala, ua 40 ou tausaga, experience, o lou manatu ala ia, pei o le tala lea na fai, malo foi le lo, le Papelonia, malo foi le na fai a, e le o Pape, o le manatu na Fiame faapea, oh, o au, o au, a ua keke'i. Matua keke'i lava e oo lava ia latou, ua matua le fiafia lava latou itumalo, ua keke'i. O le mea la lea e i ai, na o sina mea e faaopeopea ai, a o la ua iloa le tali. Ua keke'i. Leaga foi na sau, e le i tafa atu anapo, e le i sau e fai le FAST, e le i sau e fai se pati, e fai se mea lelei mo Samoa. O le sau a Laauli ma le vaega lea na faia le pati, na omai e fai se isi phase fou mo Samoa, mai e fai se pati fou, sui se faiga, fai aikia fou. O le mea lea na sau ai Fiame e alu ese mai o, e le i alu ese mai e fai se pati fou ma fai ni mea fou. Na ala ona alu ese mai, o le Lamisa ma Tuilaepa. A foi le Gamisa ma Tuilaepa, o le mafuaaga lena na ma loa ua faama mai Tuilaepa i totonu o le Palemene, lea na fai ai tala a Tuilaepa. Ia upu na fai e Tuilaepa. Faigata na iloa se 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 tiga e le a. Ia na ua se fia upu na fai ai upu a Tuilaepa ma loa. O le sauga la i i, E le i sau o le keva, tusa la na keva mai, e le i keva ma le HRPP, na keva ese mai ma Tuilaepa, o le lava. A o le loko la i ai, e matua lanumoana. Keva mai loa, sau loa i faaopeopea ai i le mea na fafau e le pati lea, o le a sui se mea fou mo Samoa. Lea foi la na ona sau ai iti iti atu na toe Palemia, ia lea ua toe foi ai i. Toe foi lelei ai i le mea lea. Ah, ia ae faafetai i le tapuaiga a le atunuu ua uma le tatou O le mea lea ua tatau se la koe makaika. Ia ae tatou malo lava le onosai i le atunuu, e le faigofie le tapuaiga. Leaga e o si o tatou atunuu, ia e le faapea o aafia ai na o latou. E aulu tafega, ia ae selefutia ai Vaisigano. O lea lava e oo mai le maemaea o le o tafega nei, ia ma alu le alu le au tafeloa. O lea foi la e aafia ai le tatou atunuu, leaga a sii foi tulaga o tau o oloa ma mea i Samoa, ma tele faalavelave, ia e tau apaapa mai foi nai o tatou tauaiga iā tatou i fesoasoani. A la ua tele le mea o la ua faataatia, sii penisione, maua le faamanuiaga o nai latou o lo o i ai manaoga faapitoa, la ua avatu uilipaelo ma mea faapea. O le ituaiga mea lea e tatau ona seki, e le toe manaomia le atu fai tufagatupe, tatou te le mananao, ua leva ona fai ia mea, e le manuia. So o se tagata e ola aiafu ma fiafia e maua se tupe se mea maua fua, e te le ola lelei. O le mea e tatau ona fai, galue, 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 ke vaai la i ai, e te iloa faasoa le afu. Mea na e te iloa le tagata foi lele a e le tatou te iloa i Samoa, e tatau ona ave se taavale i Samoa i lou aiga, e le umi lava e malepe. Leaga e eseese le faaaoga a le tagata. Pei o oe lau ka ese lau faaaoga i lau taavale galue i lou afu, ma lou tago ave lau ave taavale i le tagata e le i alu i sona afu. E foi mo TV mea faapena. A lafo i Samoa e, e le o aiga uma o fai e, o le tele o le pasene o le mea lea, e ese lava le faaaoga a le tagata e le i alu i sona afu, ma le faaaoga a le tagata e te faaaoga faapelepele leaga e te iloa e oona ma matuitui ma kiga ma kigaina le mea na sau ai le afu lea. Ia o tagata faatautala, ka foi ia na le avatu lava alu loa fai ai a. E isi mea avatu taavale nai aiga i fafo ae atu fai ai suega taitoalua ai si au nii laiti foi ia. Fai ai aoga ave taavale ma o ma o alu faatauga le suka. Nei ou te le o fai atu, a o le faataitaiga o lau tala ia, a afaina la Samoa, e afaina foi tatou. Manuia malologa o lenei po i le paia maualuga o si o tatou atunuu. Faafetai le mafuta mai. Ia, tatou toe talatalanoa foi taeao. Malo lava le onosai. Ia, a i ai se upu ua le ua paopapa pe laulaulu foi lau faafofoga i lenei afiafi, ia, o tala lava o le a talatalanoaga foi. Ia, ae faafetai tele lava ma faaavanoa mai o lou taimi. E uma loa foi la le tatou live, ia o tago loa download, tape le live lea, ae load i luga o le YouTube, o tago loa toe share mai i. Faafetai lava i lau lagolago i le tatou YouTube. Ia na o le like lava, na o le tago lava kiliki like, pe toe sau la pe comment, pau lava lena. Ae faafetai tele lava iā outou. Ia lenei afiafi manuia malologa o le po. Alofa tele atu mo outou, tatou toe feiloai foi taeao e momoli atu ai e le alofa o le Atua lo outou soifua, ia ma sou ola vaivai. Ia, o a lava ni toega o lenei afiafi, ia aua likia ia ao alofa o le tatou Alii Faaola, ia lo outou soifua ma sou ola, tatou toe feiloai ai taeao aega. Ia i le alofa ma le agalelei o le Atua, lenei taimi o le afiafi, tatou live talanoa i luga o le laulauai. Alofa tele atu mo outou tama ma tina matutua, ia ma outou uma lava. Tākiteano, tofa soifua.